ha'u-nia servisu kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Ha'u-nia família no ha'u-nia kolega sira suporta tebes ha'u iha ha'u-nia karreira profisionál. Ha'u mós bele espresa ha'u-nia ideia no foti desizaun. Feto tenke iha korajen atu kompete iha área oioin. Servisu nu'udar seguransa la'ós mane de'it mak bele halo. Ha'u mós bele garante seguransa iha servisu fatin. CARE International iha Timor-Leste tau iha komitmentu atu promove igualdade jéneru, liuhosi feto nia partisipasaun no foti desizaun iha karreira profisionál. Parabéns ba feto Timor-Leste hotu.